pa bo sa, bo bienestar kiko ta? Nos prioridat. Mira aki, manera djaweps. Shetor djanochi bati, bo sa kaba, ta tempu pa mi ku bo pa nos ban kompartí informashonnan ku ta kontribuí na kalidat di bida. I awe no ta eksepshon, no. Awe nos ta ban kompartí ku bo testimonio di un persona ku a kura di kanser na prostat. Normal bo ta kere ku hende ku kanser ta hende ku a deskuidá pa un motibu òf otro. Anyway, tin diferente pensamentu ku bo bin rondó. Pero bo no ta verwagt ku un dòkter por haña kanser. No. Kanser no ta respetá gremio, e no ta respetá edat. I awe bo ta bai tene testimonio kon Dios a hasi e milager den e spesialista aki su bida. Interesante, no? Kermen, manera mi a bisa, niun hende no ta indespensabel. I tambe mi ke gradisí tur mi patrosinadónan ku ta hasi posibel pa ami ku bo por tene diálogo aki i kontribuí na kalidat di bida di otro. I tin un kos hopi importante ku mi tin ku bisa bo promé ku nos bai den nos wèrs. Si bo no a like, share òf subscribe riba nos página di YouTube òf Facebook, mi ke bisa bo hasié awor aki. Subscribe pa ora ku nos pone nos edishonnan riba nos kanal, bo ta haña e notifikashon i bo no tin ku keda puntra ey kon mi por haña e programa bèk. No, paso bo a subskribí bo ta haña e notifikashon. Tambe bo por app na e number di telefòn 685 4037, nos por kompartí e edishon aki tambe ku bo òf riba nos Facebook. Follow, like, like, no tene pa bo so. Ok, nos ta banda nos vers. Bo ta haña esaki den Deuteronomio kapítulo 31 versíkulo 6, lesando e Vershon Beibel Santu. E ta bisa, Sea fuerte i tene kurashi. No tene miedu, ni tembla pa nan, pasobra Señor bo Dios ta esun ku ta bai ku bo. E lo no faya bo ni bandoná bo. Bo ta kere den lokual ku mi ta bisando bo aki? Bo ta kere ku ta lokual ku ta skibí aki? Señor Dios keno pa bo tin un bida di felisidat. E kos ku ta tormentá bo ei, ku bo no por drumi anochi, ku konstant ta den bo kabes ei, ku ta kita bo pas, konstant bo ta den strès, enkomend'é na Dios. Dios ta bisa bo ku bo no mester tin miedu. Sea fuerte i tene kurashi pasobra e ta ku bo den bo atversidat. Mi ta laga e palabra aki atras. Mi ta bai un break. Ora ku mi bini bek, nos ta ban kontinuá ku nos tema, Testimonio di un persona ku a kura di kanser di prostat. Nos ta ei bek un djis. Djis pa bo sa! Manera mi a menshoná bo awor, un den kada ocho hende hòmber mundialmente konforme estudio ta muri di kanser di prostat. Dus e ta un averahe di kada 45 minüt tin un hende hòmber ta muri. Ke men bo por mira e gravedat di esaki. Anto klaro Kòrsou no ta un eksepshon. Sinembargo, aparte di e estadístika ta eksistí milager. Manera nan ta bisa no, no tin milager sin krísis. Anto awe mi tin un persona ku ta dòkter Kenneth van Eer ku ta un spesialista den medisina natural ku e Dios a san'é di kanser na prostat i por sierto sin saka e prostat. Si Dios ta hasié p'e, Dios por hasié pa bo tambe. Pues dòkter Van Eer, Kenneth, danki pa ta ku nos den programa, danki pa kompartí e testimonio di Locual cu Dios haci pa bo. Sí, danki na bo. Thanks for having me. Manera semper mi ta bisa. Sí, e cos aki ta un historia y en berdad mi tambe ta mira e como un milager. Cuater aña pasa, e ta un trayecto di cuater aña. Nan a detecta oficialmente tres aña pasa, pero ta un trayecto di cuater aña. Un aña anterior mi ta sospecha caba cu ta tin algo cu no ta bon. Bon, hasta mi ta sospecha di kanser. Pero ami tur hende semper mi a kere mi ta superman. Yega trabou, pasa dos tres anguba, lanta atrobe, anto sigui dal bai workaholic, anto ku hopi stress. Dus ami ta eigenlijk mi ta rechasa e siñalnan ku mi kurpa ta duna mi. Kada bes tin un siñal mi ta yuda mi mes, kla, sigui dal bai. Dus gran parti ta mi mes falta. A drenta tambe pa mi mala suerte covid, temporada di covid kaminda e testnan bo mes sa ta hopi kos ku nan tabata ekskluí e tempu ei sundi mi tambe. Anto bon despues un aña no prome ku nan dekta ya kaba ta tin e trayekto mi ta kuminsá sinti dole lomba, dole lomba, dole lomba, dole lomba. Anto m'a bai mi ta kòrda m'a saka potrèt di e lomba, anto nan a bisa mi ku dos wèrfel di mi ta dañá. Dus si bo wèrfelnan ta asina hanchu, dos a bira asina smal, dor ku ami ta kere e tempu ya kaba e kanser ta tin den wesu, anto mi ta squat den bai gym sin sa ku ta tin e kos ei, anto mi tabata grandi, mi tabata ègt un hende basta. Muscular. Anto maya tres bia un lesion na e caminda e vertebranan ta daña. Dus pensa logico ta esey, bay ortopedico tambe ta esey, bay un chiropractor cu ta dokter Kurtzel un colega, el a yuda mi basta, mi a recupera basta, pero Mi bisa, Conchale, dikon mi ta birando flaku? Pero, den pasado mi ta tin hopi bia problema ku mi tripa mi bira flaku. So, tambe niun hende ta kere mi ku mi ta tin un apèndiks króniko, apendisitis króniko. Te ki dia nan sa ke riba mi mes responsabilidat. Anto ora nan mira ku en bèrdat ku e tabata paso apendisitis króniko no ta manera un agudo, dus ku ta dal bo fuerte, bo ta dobla abou, ke kos, e ta bai bin. Bai, bin, bai, bin. Bon, anto e ora mi ta haña problema ku mi tripa, mi ta baha peso tambe, dus mi. Bo ta kere. Te ora mi a lanta un meinta ku mi ta hel, hel, manera un kanari, wowo hel, kutis hel, uña hel, orina oraño, mi di wanta, kòke sinta bon. Anto e ora mi bai seka un amigo di mi ku tambe ta mi huisarts. Anto nos a hasi e test di tur kos di sanger, anto mi PSA tambe a seka, PSA ta tumor marker pa e prostaat. A resulta ku mi normalmente e PSA por ta maximo ta kuater, entre sero punto sero ku kuater, di mi ta 5327. Wow, ke men dòkter Kenneth. Normal e ta kuater. Máksimo. Máksimo. Anto di kende tabata 5000. 327. 327 wou ku ta eksageradamente. Sí. Un diferensha hopi grandi. Sí, masha, masha, masha grandi mes. I ademas, bon, hasi CT scan, nan di ku mi, ups, kanser na prostat, pero el a plama tambe. El a plama den mi heup, den mi bekken, den mi wervelkolom, columna vertebral, den mi schouders. A Kòrsou a bisa ta hasta na igra. Mi, ups, ora e amigu di mi ku ta mi huisarts yama mi, e di ku mi, Bo tin ku bin serka mi. Mi di, ups, ya mi sa kuantu bo tin. Asina el a konta mi, mi a bira wak mi di, anto? Asina mi a reakshoná. Anto? Tur enfermedat e ta manera bin e tin ku bai. Wow, mi ta haña e reakshon manera hopi indiferente, normal bo ta kai den un shock, bo ta kai manera, bo sa manera den un kos, pero. E tabata en bèrdat indiferente. E un reakshon friu. Sí, indiferente anto friu. Pasobra te ainda, mi ta kòrda dos siman pasá el a bisa mi, bo tin un iron, un buel, bo tin un, sí, pasobra mi di ku nos, despues mi di ku nos wak ken ta gana, si ta e òf ta ami. Anyhow, bai kas, mi a bai serka Isa, dòkter Isa, e uroloog. E ta bisa mi nos tin ku frena e testosteron productie, dus esei el a hasi operatief. Anto mi bai kas mi ta birando malu i malu i mas i malu i mas malu i mas malu i mas malu. Es es desir mi por a hala rosea, mi tabata mi saturacion esekemente e cantidad di oxigeno ku tin den bo sanger a bate 68, di 99 te 68. Wow. Dus mi tabata, manera mi ta sinta aki nan, asina, anto flaco, mi a perde 24 kilo. Den cuanto tempo? Un par di luna, no ta acorda cuanto tempo. Anyway, mi di, mi a test, e djasabra ei, mi di, conchale, ta casi cu ta covid, no, no ta tin covid. Pero djadomingo e cos a bira pio, cu mi saturacion ta 68, mi di, awor si mi ta bai hospital. Anto e ora di nan interna mi, nan a kere ta covid mi tin, nan a aisla mi, bo sa, den un kamber special, mi apart. A hasi tres test, tur tabata negativo, despues nan a manda mi oncologie. Manera mi ta bisa bo, tabata heel heel, manera Canario mi perde 24 kilo, mi tin grawatashi 24 shete, mi ta na zuurstof. Kana di mi kama pa bai baño mi ta tin miedu, paso asina mi kita kos pa bai baño mi ta mi bilirubina ku tin haber ku e gal tabata altisimo, ta tosa maos. Dus ta dje mal di ku nan di no aki nan ni kimo ni radio nos no ta ni pensa di si pasobra bo ta muchu swak. Bo anke mi a bisa nan fe adelanta mi no ke kimo ni radio den mi kulpa no. Men apesar di e metasis Gana ta disidí ku bo no ke kino, bo no ke radioterapia, enton nada. Kiba bisa na prinsipio, medisina natural mi espesialidat ta. De Guatemala a Guatapeor. Mi despues di nuebe dia mi a disidí di sali. Promé ku esei ta tin un enkuentro, mi ta yama un enkuentro milagroso ku un dia mas pa djarason. Mi ta mi ta drumí, mi ta kòrda mi drumí nunka mas, mi ta drumí mi so den kamber. Anto tres or madrugá un stèm a lanta mi, e di ku mi na hulandes, Ik laat jou niet in de steek. Want mi mayornan a fallecé, mi keda ta papa pasobra manera mi nòmber ta bisa van Eert, estranhero, mi papa ta estranhero, mi mama ta lokal. Mi di ta papa, pasobra kuné mi ta papia hulandes ku mi mama mi ta papia papiamentu. No, no ta stèm di mi tata. Ki por ta? Por ta ta mama pasobra si mama rabia ku bo e ta manda bo kos na hulandes. No, no ta mama mi wanta. It should, it must be the big boss. Ahí ariba. I en bèrdat e no laga mi na, komo di bisa? E no laga bo in de steek, e no laga bo na kaya. No, e no laga mi na kaya. Bon, mi bai kas, di e historia di kon mi bai kas ta laga nos laga e parti ta tin un problema, p'esei mi a disidi mi ta sali for di hospital. Mi a yega kas, mi a kuminsá trata mi mes, un kolega di mi, Rudolf de Wit, a kuminsá hasi akupuntura tur dia ku mi, mi mes mi mes remedinan. Sí, mi ta test mi mes, bam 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 bam, pasobra poko poko mi a kuminsá rekuperá, poko poko. Te ku mi ta kòrda ku wak ami tur hende mi ta manera bo ta bisa mi ta friu pero mi ta nuchter, bo sa. Friu ta negativo pero mi ta usa mi racho, mi koko hopi. Bo ta hopi realístiko. Exactamente. E parti emoshonal no ta tin lugá den mi bida. Ah, awoki si. Pensando mi ta rashonal. Si. Awoki si, e parti emoshonal. Dus mi tabata un hende ku ta reta Dios. Pa bo sa kon mi ta ta. Mi ta bisa awor, kere mi, lokual mi ta bisa awor ki ta asina, mi ta bisa, mi ta bisa mi si bo ke bo ta ba, nos ta topa otro aki bou na na tera. Wow! Mi ta enfrenta bo tambe. Dje erge ku e ta ta. Anto, bon, manera mi ta bisa mi recuperando cu sosten di un bon amigo di mi, Ramon Antonius, cu ta yuda mi hopi. Anto, bo sa poco poco bo ta recupera. Anto, despues mi a cuminsa na, mi ta acorda bon, e coge tabata principio di september, tres aña pasa, cu mi a cay bira malo, echt malo. Anto december mi a cuminsa bay Colombia pa haci onderzoek, dus examinacion. Mi a bisa na Colombia tambe, den mi curpa no ta bin nada cu ta quimico ni radio. E oncoloog di mi na Colombia ta pleita cu mi. Si, pa nan no ta logica no. No, anto mi ta corda un biaha mas grave riba dje mi di mi ta bin mas bo. Anto e ora ei un señora cu ta regla e tin un oficina cu ta regla e cuenta di pashentnan cu ta bay Colombia cu nan. El a bisa mi nos ta bay segun ortopedico cu tambe ta oncologo. Anto el a saca potret y di cu aki ta maos den muy haci un MRI cu contrast. Anto en berdad nos sabi tur e pleknan, dus e manchanan cu ta tin riba e resultado. Esey tabata na na mei, dus december binti, a ver, 21, bo bai Colombia, nan dus bai cerca e oncoloog bla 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 bla, e di dos bia cu a bai mi ta sinti mi mihor. Pasobra mi ta tin mas forsa, mi cuminsa core auto. E despues cuatro luna mi cuminsa traha atrobe. Wow. Cu dolor si. Ta cuando mi ta sinta den mi stoel, mi ta duna mi mi personal haci tal, haci tal, kico yuda, echt. Anto. Bon, mi a kuminsá bai Colombia, despues na mei e aña siguiente mi a bai serka e onkólogo ei. El a bisa mi, en bèrdat lokual mi a bisa bo awor ei ku no ta bunita, mi tambe ta konsehá bo si mi di ku no ta bin gemo na mi kurpa. E di, bon, ta bo mes mester sa ki bo ta hasi, bo ta bisa ku bo tin bo kosnan, bo por yuda bo mes, mi di, sigur. Manera nan ta bisa no, dòkter kura bo mes. Sí, anto e ora mi no ta lubida nunka mas, na december, mi a bai september atrobe, shete bia mi a bai Colombia pa e kos aki. Anto na december 22 mi a bole bai serka dje, nos a bole hasi un MRI contrast, e di ku mi, a tabata pasku, aña nobo, pasku, e di ku mi. Mehor regalo no le no no te puedo dar porque yo no veo nada mas. Ke men despues di e kuater lunanan ku Kenneth a kuminsá traha? E aña te na december dus mañana 21 dus ofisialmente a 20 mi ta sospechá 21 ta malu ta temporada mi a kuminsá des prinsipio di september mi a kuminsá 3 di januari 22 traha. Na mei 22 mi bai serka e e ortopedico ei, anto na december mi bolbe bai kuné, anto na december el a bisa mi yo no veo nada mas, mehor regalo no te puedo dar para las navidades. Y bueno. Si poko poko, pero mientras tanto mi ta tin un aparato tambe mi a cumpra na Israel, Pulse Electromagnetic Field, bo ta drumi entre dos colchon asina, anto mesco cu MRI, e rayosnan di MRI e ta trata bo, si e yuda masha hopi mes cu e dolor, te cu mi no tin dolor mas, anto na februari 23 mi sanger tur cos tabata ok. Mi tin ku bisa si mi tin un tèst sigui mi ta hasié regular mi pesa pasobra e ta e ta hasi esaki ainda ta fluktua. Dus ata mi sinta aki. Mi ta haña e kos aki hopi impreshonante pasobra normal no ora ku hende tin kanser na prostat promé kos òf ya un di e kosnan Clave cu nan ta haci ta saca prostat. Sí, seca mi nan no haci elí. Pero con bi nan no a haci esey seca dokter? Mi sa mes, mi ta dje mali. Nan por haci kico nan ke cu mi, no mi ta dje mali. Nan a dicidi di corta e produccion di testosteron, mi por bisa bo, mi ta dje mali. Anto. Aparte di esei dus ku no a saka e prostat, bo Kenneth a sana ku e prostat, anto los for di esei bo no a tuma kimoterapia, no a tuma radiografia, anto tin un metasis, ke men unda bo ta tende ku hende tin un metasis, ke men kanser a plama, no ta usa kimo, no ta usa radiografia, anto ta sana. E kos ei mester ta Dios. I klaro tin diferente medionan di medisina natural ku bo ta usa pasobra medisina natural ta real. Ami ta kere den medisina natural sigur sigur. Anto bo ta kere asina firme anto ku Dios a sana bo pa medio di esakinan mes. Korekto. Awor Kenneth, awor Kenneth a menshoná tokante di e PSA. Normalmente ora ku tin prostat nan ta nan ta midi òf ya nan ta nan ta chèk e nivel di e e kanser dor di e PSA. Pero ora ku saka e prostat nan ta midi ke PSA tòg. Anto mirando ku bo ta spesialista den esaki mi no sa ku bo por splika nos e motibu di esaki. Sigui subi, así ke men mester tin tumorweefsel ainda. Okay. Mester tin algo di tumor einan ainda ku e ta pone ku e ta e ta sigui subi òf ku e por subi. Dus ta posibel. Dus e no ta mará ku bo tin prostat òf no? Si tin, bon, si bo tin prostat e ta e ta na bo indikashon. Wak, tin asta kaso di hende ku por sta of pesa haltu anto no tin kanser. Tin hende ku pesa entre sero ku kuater e ta nan nan pesa ku si tin kanser. Wak, e ta un indikashon, e no ta solid, e no ta un kos solido 100%. Den mi kaso si. Pasobra esei tabata No, e sifra ei. fuera de ese mundo. Sí, sí, sí. Di kuater bai 5000 di trak pico. 327. Sí, no. Bo tin no di bai skol pa bo. Esei no ta normal. No, leu fe normal. Yes. No, a beta e kos aki di opshon, nos tin un ban break. Nos ta ban break. Nos ta laga informashon aki sin, pasobra e ta asina profundo, e ta asina impreshonante. Anto ora ku nos bini bèk for di e break, nos lo kontinuá mas pa nos por sa, ok, e proseso di kura awor. Nos a sa e testimonio, kiko e tabatin kanser na prostat, e proseso ku el a pasa dor di dje, e kantidat di tempu ku e tabata tine, i el a yega na kura. Pero, kon e proseso di kura aki tabata ta? Kon e medisinanan aki a traha? Ki nos por siña fi di esaki? Nos stay back un djis djis pa bo sa! I nos ta kontinuá ku nos tema. Sí, nos ta kontinuá ku nos tema en kuanto di e testimonio di un persona ku a kura di kanser. Enton bo sa, manera mi ta bisa, wak, kanser no no tin gremio. Nan ta bisa dòkter kura bo mes. Den e kaso aki nos tin spesialista, Kenneth van Eer, bo ta pensa kon un spesialista den medisina natural por kanser? I bo ta pensa ku práktikamente kos aki ta imposibel, mirando kuantu konosementu bo tin, kuantu hende bo ta kura, pero awor ken ta kura abo? Pero a resultá ku e tambe a sinta den stul di pashènt. Digo no. Ke men un otro ora bo ta tras di e biro un otro banda, aki bo ta den e stul di pashènt, anto Dios a hasi e milager di hasi e kura. I promé ku e break nos ta bai amplia riba e parti aki, anto nos ta keda ku despues di break nos lo papia amplia ki e proseso di e kura, e medisina natural ku a wòrdu usa. Pero promé ku mi drenta esei, Kenneth, lo mi ta ke pa bo por konta nos en breve kon bo a sinti di ta sintá den e stul di pashènt awor pa koleganan ta esun ku tin ku yuda abo. Bon, mi tin ku bisa bo si bo ta. Si bo ta drumi einan, ni sinta, drumi. Bo ta depende di hende, no ta nada dushi. Kere mi, no ta nada, nada, nada dushi. Pasobra konosiendo mi mes, mi gusta depende, bo sa, di hende. Dus, ta un kos teribel. Awoki mi ta den un estado, niun hende tin nada di konta mi di kanser, so mi mes a eksperensi'é. P'esei mi a dediká, awoki mi tempu ta dediká, el a bira mi mishon i mi pashon, kanser. Esei, esei mi ta reta. Ok. Mi ta papia Dios, anto klaro, ta depende ki ora nan yega serka bo, si bo por miti e resultado, anto bon, hopi bon. Pero bo tin otro tambe ku ta bai laga bo, paso òf nan a yega laat òf nan ta lokual nan ta bisa den medisina konvenshonal uitbehandeld, dus nan por hasi nada mas. Tampoco ami tampoco no por haci nada mas. E unico cos cu mi por haci e locual keda sobra di nan dianan pa haci mas agradabel Ja, duna nan posibel. calidad. Paliatief, no so se yama esey, paliatief behandeling. Dus e no ta dushi Yes. e story. Awor ei Kenneth a menciona cu e por ta e hende por a yega laat pero mi no sa. Mi ta kere e ta keda algu gewoon ku ta den man di Dios, pasobra den e kaso di Kenneth bo ta tin metasis. Ke men praktikamente. Metastasis. Metastasis, si, sorry. Dus bo bo tabata na e level ku kanser a plama kompleto, mi ta puntra mi mes, esei no ta lat? Stage four. Si. Stage four, dus nivel kuater, ta un pia den e graf, un pia pafó. Korekto, korekto. Sin embargo tòg Kenneth ta sa na ke men al fin y al cabo mi ta kere e ta gewoon Ma mara bo sa kiko mi ta kere ku individual na kada hende no. Exactamente si ta unu, dos e e forsa ku tin den bo e e e e boluntad pa sigui biba masha importante pasobra hopi di nan ora nan give up no por hasi nada mas nan no tin awa pa laba i osea Ami ta keda ku un kos ku tambe a yuda mi hopi ku tabata e hecho mi nutrishon tabata bon, mi tabata gym, pero e stress ku mi tabatin tabata enorme na trabou, na kas tambe. Te ku mi a kambia mi bida drastiko kere mi, drastiko na trabou, na kas tambe mi a kambia, mi a tuma sierto medida. Mi a pone un punto na cas tambe, di un, mi ta un otro Kenneth, completamente otro hende. Mi ta sinti mi miho asina tambe. Dus e cambionan tabata asina drastico of hopi drastico mes cu bo por kere. Anto esey tabata y ademas tambe e the will to survive no. E boluntad di sobrevivi. Exactamente. Y tur cos y kere den mi mes y den the big boss. Yes, yes. Awor, debí ku bo ta spesialista den medisina natural, mi ta hasi e pregunta aki. Semper bo ta tende tin un guera entre medisina konvenshonal, nan ta yama medisina ortodoks, versus medisina natural. Tradishonal, natural. Sí. Nos ta tradishonal. I medisina. Nan ta konvenshonal. Ok, konvenshonal ku tradishonal. Korekto. Anto, tin ta bisa bo ku no, mi no ta usa medisina di dòkter òf konvenshonal. At all, pero otro bisa no, ami ta esun natural so. Ke dokter por splika dje esaki? No, no, no. Mi ta kere esei ta un pensamentu robes. Tur dos tin nan forsa. Tur dos nan tin, tur dos tin nan pro, tur dos tin nan kontra. Lo mi ta hopi bobo of hasta ignorante si mi ta rechasa un resultado di un MRI, un CT scan, un PET scan, sanger etcetera toch? Sí. Ok. Basá riba conocimento cu nos tin, sí. Wak un manera, lo mi ta hopi ignorante na mi bisa bo asina, ami lo no ke biba riba un isla sin antibiotica. Pasobra si un kos, un infectie agudo dal bo ta klap bo tin ku klap. Si un hende bisa ku mi ku tabata sosodé den pasado ku ku nan tin drip, un ta seka mi mester ta. Un antibiotika bo tin haña den bo atras, anto that's it, un cure bo tin haña, bo ni nadie bin buska seka mi toh. Nos forsa ta mas den medicina den casonan cronico, anto medicina convencional ta mas casonan agudo. Ami ta kere no di den banda A of banda B, ami ta kere den medicina complementario, integrative medicine. Kiko esei ke men di tur dos banda bo ta haci, trouwens bo a huramenta pa esei tambe. na fabor di un pashènt. Tur dos banda, bo sa, tur dos banda pa bo yega na bo bo meta. Asina medisina mester ta. Pero Yori, kon bini Kenneth no a usa kimo ni hasi radiografia? Laat mi splika bo asina. Tur pashènt ku puntra mi, mi tin ku usa, mi ta bisa esei ta bo mes tin ku disidí. Bo gut feeling, lokual bo bo instinto ta bisa bo, bo tin ku hasi. Ami, personalmente mi no us'é pasobra mi sa ki daño e por hasi ku bo. Tin kaso, mi ta bisa bo na Hulanda mi ta kòrda bon un kaso di un tumor na pulmon inoperabel, anto e pashènt a bisa ku mi ta traha na Hulanda na un klínika privá. Anto el a bisa ku mi, mi di, Osea, den e kaso aki mi ta konsehá bo hasi kimo, anto e parti tóksiko di kimo ami laga esei pa mi kuenta. Asina nos a logra ke e yònkuman aki no ta tin espesial no ta tin nada mas, no por a mira nada, no ta tin nada bisto riba su pulmon. Dus, kese mi ke ilustrá mester tur dos banda mester join otro konhuntamente. E ta manera un pareha. Si e pareha no ta riba e mesun liña ki bo ta haña pleitamentu, divorsio etcetera, un ta wak otro ku kara mahos, rabiá etcetera. Dus e ta keda personal na kada hende kiko nan ta desea. Klaro. Ami ke mi ta pa disidí pa bo. Ami ta bisa, ami, den mi kaso, entonces si ta mi kasá, mi yunan, di ki ami lo disidí. Pero te ainda mas ke mi disidí pa mi yunan sí òf nò, ta nan ta disidí, no ta ami. Na sèptèmber wou ke mi ta kumpli 70. Wow. Mi no tin intenshon di baha ku penshun. Pakiko? Pero Kenneth, bo no pasa 70 si, bo santa mira ke pasa 70? No, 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 bo no pasa 70 si. Despues di pasa door di tantu lavativa tambe. No, lo bon kere. Of no, si en konta bo bon ta sa, bo ta kai sinta den su ofisina, bo ta bisa no por ta. Si bo no sa, bon sa. Awor, bo tin 70 aña, Kenneth, kuantu aña bo tin den medisina natural awor? 44. Wow! Mas ku mitar di bo bida. Sí, nos tabata e promé ku Inoma, forma ami, Rudolf de Wet, Roy Martina, ta nos tres a kuminsá ku Inoma na 82. Sí, ta 82, sí. Bin fi Hulanda, bin kuminsá ku e kos ei. Sí, e tempu ei tabatin hopi traba, hopi, komo ta bisa? Tegenwerking, ki ta tegenwerking na papiamentu? Ya, pone pia pa bo no. Sí, sí, hopi dificultad, ya. Sí, sí, hopi pone pia. Hopi dificultad, sí. Sí, pone pia pa bo, pasobra nos a biba un kos nobo ku no tabata konosí riba e islanan aki, anto bo tabata bisa, nan ta bisa A, anto abo ta bisa no, no ta A, ta Z. Bueno, danki na Dios esei ta hopi menos aktualmente. Vooral e generacion nobo di mediconan cu tin riba e isla aki, nan tin mas bista anto nan nan tin mas experiencia cu e clase di medicina aki. So mi tin mi tin huisartsennan cu ta bel mi ki bo ki mi por haci? Ki bo por conseha mi? Pa mi pasobra mi ta mi ta mara, mi ta pega. Yes, yes. Nan ta kere den e combinacion, manera Kenneth a splica, e importante ta e complementacion. Awor Kenneth, prome cu nos clausura e programa aki, lo mi ke toch pa bo conta un pida di e alimentacion su rol den e. kambio? Pasobra bo ta tende bèrdat ku suku, ku e kosnan ei nan ta alimentá sèlnan kanseroso, ora ta bisa no, bo ta kome loke ku bo ke, manera bo ta sinti ta oke, bo ta bebe remedi. Un Dus konta pregunta, nos. en bèrdat tin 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 médiko afó, onkólogonan ku ta bisa bo kuenti bo por kome kiko ku ta, kon ku ta, kiko bo ke, pasobra e kuenti suku no ta probá, no ta bèrdat. Si nan bisa bo asina bo tin ku puntra nan lo siguiente, ta kon ku kiko bo ta hasi un pet scan? Ku suku. Suku radioaktivo dikon? Pasobra e suku ta mara su mes na e selunan tumoroso. Dus tumor, kanker, selunan kanseroso tin afinidat pa suku. Ok? Dus, dos kos ta masha, masha dañino pa, pa, of pa e kurpo humano, si bo tin kanser of ku kanser stima dos fiola komo se suku, glucose, ku glutamina. E dos kosnan ei bo tin ku eliminá. Suku mi ke men no suku blanku so den, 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 den riba mesa ki kos ei, pero pan tambe ta suku. Tur kos ku ta hariña, karbohidratos, ta kombertí bira suku den bo kurpa. Kuantu mas hariña ta, mas e parti, e konsentrashon di suku ta mas haltu ku suku mes. Si nos yama glycemic index. E glycemic index di pan ta mas haltu ku suku. Dus ami semper ta kosnan ku mi ta saka ta kos sigur di hariña pan blanku, pan blanku pasechi, kuki, buskuchi, bolo, pan dushi, johnny cake, kende kos ei, pasta, tur e kos mi ta saka. Ni maske bo ta hasi ehersisio kima no? Nan nan no tin niun balor nutritivo. Tur yenamente stumbe ta. Otro kos ku masha importante ta seed oils. Ki ta seed oils? Bo tin e e e tres C ku tres tres S nan ku ta cotton oil, corn oil, canola oil, safflower oil, sunflower oil, soya oil, grape seed oil, sesame oil ku tin mas e noveno grape seed oil, sesame, peanut oil. Dikon mi ta sa ku bo tin ku usa bo tin ku den kushina ku kokosolie òf bo por pone seta di palma tambe palm kernel, kernel ta e parti paden di e parti duru no meskos ku awakati ku kos asina òf seta di awakati tambe ta bon. Dikon? Pasobra e zeta, e seed oils nan ta pone zeta vegetal. Tin nada vegetal den koi. Ta simia, ta kita vegetal na simia. Vegetables, kita un vegetable, spinazi, warmus, taaiblad, arugula. Kon ei ta vegetable? Bok choy, amsoy, pak choy. Pero simia no tin nada vegetable den dje, ta seeds. Ok, nan ta haltu konsentrashon di omega seis ta masha haltu mes den koi. Anto, omega seis ta konosí ku ta un pro-inflamatorio ta. Awor, e kantidat ku bo usa no ta hasi bo malu awe, pero bo ta usa 30, 40 aña tur dia. Bo ta haña un efekto di akumulashon. Despues di 30 aña bo haña ekis, no mester kanser, e por ta reuma, e por ta kalke otro enfermedat. Ok, suku tambe, preshon haltu, esensiele hipertensie, kese ki mi no sa dikon bo tin preshon haltu. Seed oils. Mi ta kòrda di un programa di e kosa di e parti di e zeta, bo ta kòrda ki tipo di vèt bo ta kushiná kuné, e koe tuma un ròl bèrdat. Eksakto, pasobra bo tin e seed oils nan, e nuevenan ku bo menshoná, bo tin e Tropical oils nan of no fruit oils, fruit oils ta zeta di awakati, zeta di oleifi, anto lokual ami ta yama tropical oils anto mi ta yama ta koko ku palma, ok, palm kernel. Eseinan kòrda bon nan lokual nan ta yama na ingles smoking point, kita smoking point? Bo kohe zeta di oleifi E ta kenta na 165 grado. Koko, sete koko ta kenta na 1500 grado. Usa sete koko, bo ta e ta tarda pa e kenta. Olijfi no. Of e seed oils nan tampoko. Ademas e seed oils nan ei, nan tin, nan tin, nan ta yama nan PUFA, PUFA ke men polyunsaturated fatty acid. Dus. Meervoudig onverzadigd vetzuur. Pa eseinan no vetnan no saturá. A bin ke kos ku di vèt bo sa wak bo kolesterol no ta vèt ta hasi problema ni ku bo kolesterol ta e karbohidratosnan ta hasi ali. E mite ei a a surgi ora president Eisenhower a haña un atake kurason. Anto e wor di nan a kuminsá wak kiko bo tin ku stòp ku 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 kosnan vèt, lechi vèt, bo mester kohe halfvolgmelk, skimmelk. No! Si bo usa lechi, usa volle melk. Te animal fat ta importante. Wow, di ke nos tin ku bai un parti dos a bai un poko mas dip riba e pida aki. E animal fat ku ta verzadigd, dus vetnan saturá, esei ta importante. Semper nos biba bida, no semper no gaña, tantu mil aña ku humano ta existí ta asina, ta asina tabata tabata biba riba animal fat, no ta tin seed oils. Seed oils a bini ultimo doshen aña. Des tempu ku ta bin industrialisashon. Ariña ta 2000 aña tin den nos den nos alimentashon. Pero e tempu ei ken ken ta kome pan blanku? Esnan ku plaka. Na hulandes nan ta bisa bo witte broodsweken, esei ta bo honeymoon. Ora bo ta bai honeymoon bo ta bo por kome pan blanku. Pasobra pan blanku ta pa hende Ku plaka ta kosta plaka. Pero ta ken tabata haña enfermedat? Ken tabata haña suku? Ken ta haña preshon? Ken ta haña reuma? Ken ta haña urinezuur? Ta hendenan ku plaka. Welvaartziekte. Kaminda kanser tambe ta bon dje. Nan haña kanser te den tempu di Egiptonan, faraonnan. Un di e faraonnan, mi ta kòrda ta Nemesis òf mi ta kòrda un di e señoranan tambe ta tin kanser na pecho. Pero e hendenan aki ta tin kinan tin kuminda na abundansia tòg. Nan ta tira piki? No tòg. Nan ta tin sirbiente pa kada kos. Nan ta limpia kas? No tòg. Kushiná? No tòg. Drumí riba e kami, manera bo ta mira den pelíkulanan, ku nan biña, ku nan ku nan ku nan grapes, druifi, etcetera. Tòg, asina ku ta bai. E eksesonan ku ta tin ku nan fiestanan. E nos tin un par di historia aki tambe. Kenneth, danki pa kompartí, pasobra bèrdat bo no ta para ketu riba e detayesnan aki. Anto nan nan ta bisa bo no ta para ketu ku e zeta ku bo ta kushiná kuné tur dia ei, bo ta kumpr'é pa barata, le por tin un efekto na largu tempu ku al fin al kabo ke por okashoná kanser. Des bo ta kere ku no, bo ta evitá di simplemente laga suku, pero al fin al kabo e zeta ku bo ta usa i otro kosnan ku bo ta usa, anto si bo no ta move, e tambe tin su Efecto. E tambe tin su efectonan. Kenneth, un miyon di danki pa bo presencia, danki pa comparti y pa mi nos clausura, kico ta bo tipsnan cu bo por duna un hende cu ta den e situacion aki? No haci mesun bobada cu mi. Si bo sinti algo, bay. Controla. Pero no lubida di biba si. Bida no ta un straf. Yes. Anto mi ta kòrda lokual ku Kenneth a bisa nos den nos diálogo personal, esaki el a kompartí, No tin bèrgwensa di bisa ku bo tin kanser. Kompartí i papia Exacto. Kuantu mas bo papia, mas podisé tin un hende for ku sí por yuda bo. Sí. Sí. Mas ke ta ku konsuelo. Sí, no, Kòrsou nos tin un tabú, nos no ke niun hende sa, e ta bèrdat. Kasi un hende ke komuniká ku mi, ki number di telefòn nan por asistá? Mi asistentnan ta na ocho ocho nuebe diesshete ochenta i ocho òf ocho ocho nuebe dies dies ochenta i ocho, un sero ocho ocho. Tambe por app, anto mi asistentnan ta yende, e resepshonistanan, na seis nuebe sero. Sinku kuater dos nuebe. Kòrda bon, no por yama. Ta un business app e ta. Anto, asina bo app pa traha afspraak òf pa kanselá afspraak riba e number ei, e ta sali riba nan monitor, nan ta tuma kontakto ku bo. Yes. Paso tin bia na e ocho ocho nuebe diesshete ochenta i ocho òf e otro, nan ta bezig na telefòn, nan por òf nan ta bezig ku un pashènt, no tin, nan por atendé e persona e momento ei. Yes. Bo a skuch'é. Bo a skuch'é tambe. Ta su mishon. pa yuda hende ku tin problema ku kanser na prostat mirando e eksperensia ku e mes a pasa den. Pues bèl òf app na e number, bo no por app, djis bèl, traha bo afsprak pa bo tambe haña bo yudansa. Kenneth, danki un bes mas pa ta huntu ku nos i mi ta finalisá ku e mesun versíkulo ku nos a inisiá nos programa kuné i mi tin ku bisa si ta aworakí bo a drenta bo por wak e edishon aki bèk riba nos página di YouTube djis pa bo sa òf Facebook djis pa bo sa i ora ku bo wak no tene pa boso share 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 pa un i tur tambe por tene dje informashon ku abo tambe a disfrutá di dje. I nos versíkulo bo ta hañ'el den Deuteronomio kapítulo 31 versíkulo 6, lesando for di e Vershon Beibel Santu. Tende kiko e ta bisa aki, Sea fuerte i tene kurashi, no tene miedu ni tembla pa nan, pasobra Señor bo Dios ta esun ku ta bai ku bo. E lo no faya bo ni bandoná bo. Bo a tende manera el a bisa Kenneth. E no ta lag'é su so, lo e no lag'é kai, Dios lo no laga bo tampoko kai. Pero e pida ki ta importante, bo tin ku kere. Bo tin ku kere i konfia ku lo e hasié pa bo. No depende riba bo mes pasobra bo ta demasiado bendishoná pa bo ta víktima di bida pasobra Dios T'esun ku tin bo kompletamente kargá den su brasanan pa librá bo di tur e preokupashonnan ku bo ta kana kuné i pa bo tin pas meimei di e atversidat. Mi ta laga bo ku e palabranan aki atras i nos ta topa na e siguiente edishon di bo programa Djis pa Bo Sa.